Seo agaibh ma-thà a' chiad fharpaiseach dhan an treas latha, Stuart Davidson a' ruith le George. Ann à Sandbanks dìreach an taobh a-muigh Dhùn Omhain a tha Stuart. 'S tha an fharpais seo a' buannachadh còig tursan mar-thà. Is bidh e airson, well, bidh e airson sin a dhèanamh a-rithist gun teagamh, ach bidh e airson feuchainn ri àite fhaighinn ann an sgioba na h-Alba co-dhiù. George a' dol a-mach chun an làimh cheàrr. Stuart a' cumail sùil air George an-dràsta. Sin a-nis e. Uill, bidh e air a dhòigh leis an ruith a-mach à sin. Siud a' coimhead math. Cha do chaill e ach na 4 puingean an sin. 16.80. Rud beag ro ghoirid 's dòcha, ach 16 puingean son an togail an sin. Dà bhritheamh an seo, cuimhnich, so ged a chaill e ceithir an sin, chan eil an sin ach 2 phuing fo gach britheamh. Cùisean a' coimhead ceart gu leòr an-dràsta a thaobh an aimsir. Bidh Stuart airson brath a ghabhail air sin, 's feuchainn ri dèanamh cinnteach gun cuir e a-steach run mhath an-dràsta, ach chan eil cùisean a' dol buileach mar a bu chaomh leis ge-tà, tha iad air a dhol fon an loidhne beagan an sin. Sin a' coimhead ceart gu leòr an-dràsta. Tha Stuart air ruith mar-thà, ruith e air a' chiad latha le Rob, gu mì-fhortanach dha, ruith e a-mach à tìde an sin. Air ais an seo le George ge-tà. Sin a-nis a fhuair e na geataichean sin, ach tha iad a' dol beagan fon an loidhne a-rithist. Rud beag de zigzag an seo. Tha Stuart, bidh e a' gabhail, nuair a bhios esan a' gabhail pàirt na farpais, 's ann aig àrd ìre a tha na runs aigesan. Chan eil fhios agam am bi e riaraichte le mar a tha cùisean a' dol an-dràsta. A' tighinn sìos gan coinneachadh an-dràsta. Bonaid sgioba na h-Alba air Stuart an sin. Air Alba a' riochdachadh iomadach turas ron a seo. A' coimhead cofhurtail an sin an-dràsta, nach eil? Ged as e latha mòr a tha seo, chan eil e a' cur dragh air Stuart, tha e air a bhith an seo iomadach turas ron a seo. 19 puingean airson an trusadh. Chaill e gun a thrì an sin ceart gu leòr. A' dol air ais suas an sin gu faigh e sùil nas fheàrr air dè tha dol a thachairt an seo, tha e dìreach a' dol gan ruagadh a-mach. Cù òg ann an George, chan eil tòrr eòlais aige air bhith a' gabhail pàirt na farpaisean aig an ìre seo. A' cumail George pìos air falbh bhuapa an-dràsta. Take time, tha e ag ràdh, tha e dìreach ag iarraidh cùisean a shocrachadh an seo an-dràsta. Sealltainn an eòlas a th' aige. Sin iad a-nis, dìreach na caoraich a ghluasad, dìreach aig an àm cheart an siud. Tionndadh, tionndadh mhath an siud. Fead no dhà aige dìreach airson an tionndadh. Bidh mi a' feuchainn na caoraich a leigeil air falbh a-rithist beagan, 's dòcha gun robh iad rud beag ro fhaisg air. Bidh mi a-nis a' feuchainn ri, seall cho fada air falbh 's a tha George an-dràsta, bidh mi a' dèanamh cinnteach gu bheil iad air an loidhne cheart an seo. Ma tha iad air an loidhne cheart, faodaidh e dìreach leigeil dhaibh. duilich seo a dhèanamh a-mach ge-tà. Coltas gu bheil iad all right ge-tà. Ah, sin an treas. Chì sinn George ann an diog no dhà, sin a-nis, sin a-steach dhan an dealbh. Sin math, 's gan toirt sìos chun a' chearcall-sgaraidh a-nis. Far a bheil Stuart a' feitheamh riutha. 53 son an ruagadh. Tòrr nas fheàrr far Stuart an sin. Agus far George. Dà chaora às aonais coilear, sin a tha ag iarraidh an-dràsta. Chan eil iad a' coimhead gu math beòthail. Gu mì-fhortanach do Stuart, chan eil coilear orra. Nam biodh coilear orra, bhiodh e gu math furasta nam biodh e a' tighinn chun a' single. Ò, siud iad a-nis. Cothrom an sin, trobhad a-steach, George. Cha robh George buileach cinnteach dè bha a' tachairt an siud, dusan puing an siud do Stuart agus George. Seo iad anns an fhaing a-nis. Tha sinn a' toirt trioblaid an fhaicinn aig an fhaing seo. Ò. George math son smachd fhaighinn air a' chaora siud a-rithist. Mar a bha mi ag ràdh, tha sinn a' toirt trioblaid an fhaicinn aig an fhaing seo. Chan eil na caoraich, tha iad dìreach a' diùltadh a dhol a-steach gu tòrr dha na cìobairean. Gu math fiadhaich. Is gu math an-fhoiseil. Chan eil e a' còrdadh riutha idir nuair a tha cuideam orra an seo. Nuair a tha an curran ann an còrnair an sin. Seo Stuart, feuch ri e fhèin a dhèanamh cho mòr 's a ghabhas. Sin a-nis, na caoraich a' dol a-steach, Stuart a' dèanamh math an sin. George dìreach gan cumail. George an sin a' feuchainn ri smachd a chumail air na caoraich. Stand-off againn an sin an-dràsta. Cò tha a' buannachadh seo? An e sin aghaidh fiadhaich? Ach sin iad a-staigh. Come by. Come by. Stand here. Stand here. O, uill. Rinn dìseach math an sin, 13 puingean ge-tà. Gu math tàmailteach faicinn na puingean seo do Stuart. Bha mi fhìn aideachadh gum bu chaomh leam faicinn Stuart anns an sgioba na h-Alba. Fìor charaid dhan a' phrògram a th' ann. Tha sinn air a bhith ga leantainn bho thùs agus cuimhnichibh sibh gun do bhuannaich e farpais na h-Alba a' chiad sreath a bh' againn ann am Ballantrae ann an Siorrachd Àir ann an 2008. Ach seo an seo a-nis. Fhuair e single an sin. Dè tha na britheamhan a' dol a ràdh? Stuart a' toirt sùil air a chùlaibh, dè tha iad ag ràdh? Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil iad a' gabhail ris. Uill, chan eil mi buileach cinnteach. Chan eil mi buileach cinnteach dè tha Stuart a' dol a ràdh mun a sin. Ach tha sin a' ciallachadh a-nis, 's dòcha, gum bi e a' ruith a-mach à tìde. Feumaidh e puingean air choreigin fhaighinn an seo. Ò, 's tha e a' ruith a-mach à tìde. 159 do Stuart agus George. Uill, bho sheo eòlaiche gu fear gu math òg, Robbie Welsh à Siorrachd